Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys Jadi ceritanya hari ini Bersama si Faiz Undul Dan Pak Ranto Mau mereview Perusahaan jangkrik guys lah ini guys Gampang nepor Ini semut wakil Jangker ini kok semut gigi cangkrek, Oh jangkrik. Eh guys, ya kin, cilik-cilik guys. Muat. Oh. alas ya umpetan. Ya ora. Lha ki opo Kok koyo grejen Kang. Kipuh. Orang kuwi lu grejen po? terles, Pak. masuk tahanan lawan enggak. Nyong mau nek tu asa dine kurungan sapa? Nek eswatike tak nggone sapa kae? Terasi ya. Nek debug Tak di buduli. Ya cek-cek Masih kecil-kecil kayak Tak. Tak.